Лесагуртысь ФАПе трос адями дыртэ. Гуртысь вань покчиос лымшорысь эмчи доры пыраны кулэ. Та куронэз ялӥзы татысь пияш менингококцемия черлэсь улонысь кошкем бере. Ёрос больницаысь педиатр нуналлы быдэ гуртэ вуэ. Бырем пияшен ӵош нылпи садэ ветлэм нылпиосты эскере. Висёнэз кутскемез бере капчиен сураны луоно ОРВИен яке ОРЗ-ен. Пияшлэн анаез но фельдшер доры пиезлэн бадӟым температураез шуыса вазиськем. Мугор ӟырдамзэ эмъюмъёсын уськытаны быгатӥзы. Соин ик ӝытазезэ гань-гань изьыны выдӥзы. 3 часэ юон курем, сюэз куасьмем но. Тылзэс включить кариллям но, вылтырзэ адӟе ни соку мамез. Вылтырыз сыӵе сыпь потэмын ни солэн вал сё. Мыным звонить кариз, мон васьки но сразу скорое звонить кари. Скорой лыктӥз но, лыктыса ӧз ву, пиналмы кулӥз. Сюлэмыз дугдӥз шуиз. Нош кулон нуналаз 2 арес но 8 толэзем пияш нылпи садэ ветлэм ай. Ӵукна завтрак, да ведь? Туж ик умой сиськиз, чисто ачиз со тарелказэ но, кружказэ но, ну, соос быгато ни но, озьы нулло. Туж ик чупырес тыпыр-тыпыр татчы игровое лыктӥз. Шудӥзы, заниматься кариськизы вылды кӧня ке. Потӥзы на прогулку. В любую погоду всё равно потало. Со ведь ми шӧдсалмы ке, прогулкаысь но со всё нормально пыриз. Сиськыны но умой сиськиз нормально. Менингококцемия туж ӵаляк пичи муртэ быдтэ. Пияш улонысь кошкиз 13 час куспын. Ну, взрослые, они чаще всего переболевают в виде ОРЗ, даже просто насморк может быть. Симптомов никаких не быть может. Мукет пиналъёсты висёнлэсь утён понна антибиотикъёсын эмъязы. Соос но, быдэ вуэм муртъёс но вань кулэ анализъёсты сётӥзы. Ӵапак та нуналэ эмчиос веразы йылпумъянъёссэс. Нылпиос пӧлысь одӥгзы но черламын ӧвӧл. Бактериос шедьтэмын анаезлэн и нянечкалэн садикын. И соосты ещё эскерозы на Ижевскын лабораториын. Бырем пиналлэн анаез но нылпи садысь няня азьланьтозы эмъяськонзэс. Нош пиналъёслы ваемын ни вакцина. Сое соослы дунтэк пуктылозы. Лена Слесарева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.